zawodzę. Jestem tylko człowiekiem, który wciąż na tej drodze. I kolejna walka tej karty pro. Michał Szydłowski versus Michał Guzik. Michał Szydłowski, reprezentant Spartan Chorzów, 31 lat, 77,6 kg i Michał Guzik, Grappling Kraków, 27 lat, czyli młodszy od Michała, 77,6 kg. Jakby się umówili na ten catchweight do grama, taka sama waga. Profesjonaliści wykorzystali pół kilograma tolerancji. Dokładnie. I w punkcik waga zrobiona. Zdecydowanie bardziej doświadczony Michał Szydłowski od swojego rywala. Zobaczymy, czy to teraz doświadczenie, czy taka właśnie świeżość wchodzenia do oktagonu wygra. Kolejna walka lokalnego zawodnika, bo również w Shark Top Team Bytom swojej umiejętności doskonali Michał Szydłowski. Człowiek, który był jednym z takich moich motywatorów i inspiracji, jak zaczynałem na salę treningową w Chorzowie uczęszczać. On już wtedy toczył zawodowe walki, odnosił ogromne sukcesy na arenie grapplingowej. No, trzeba wspomnieć właśnie o tych dużych, wielkich umiejętnościach parterowych. Brązowy pas brazylijskiego jiu-jitsu, świetny leg locker. No i słynie też z niesamowitej kontroli i takiej siły. No, ma w łapach i madło. Popularny Rumun, jak złapie, to raczej nie puści. Na pewno warunki fizyczne po stronie Michała Szydłowskiego. Oczywiście mówię o tej fizyce, bo delikatnie wyższy Guzik, mam wrażenie. Tak, około 8 cm przewagi wzrostu ma Michał Guzik. Ciężko powiedzieć, jak przekłada się to na zasięg, bo gdzieś tam nie mieliśmy podanej tej statystyki. Spokojny początek, ładny front już ze strony Michała. Bardzo dużo przyruchów robi Michał Guzik. Mocny ten low kick, przedstawił tutaj pozycję Michała Szydłowskiego. Jedno jest pewne, z tej walce wygra Michał. Zaczynają coraz bardziej, coraz pewniej czuć się w tym pojedynku, coraz więcej uderzeń dochodzi do celu. Michał Szydłowski w tej stójce, która gdzieś nie jest jego domeną, bo zdecydowanie lepiej już próba obalenia. Trochę nieprzygotowane te wejście ze strony Michała Szydłowskiego, co bardzo łatwo przejął Michał Guzik, który teraz właśnie ma złapaną klamrę pod rękami Michała Szydłowskiego i dociska mocno do siatki, męcząc i właśnie okopując uda, bo najbliższa droga właśnie do tych ud ma Michał Guzik. Tak, to o czym wspominałem już na początku, wygląda niewinnie, a gdzieś szczególnie na przestrzeni takiej 3-rundowej walki to później będzie mogło być odczuwalne. Tak jest, nawet widzieliśmy kolano na głowę. Teraz one byłoby nielegalne, jak widzą Państwo, prawa ręka Michała Szydłowskiego jest na macie, więc nie ma prawa w teraz... okolicy gdzieś zgięcia kolanowego te kolana, to naprawdę... Dokładnie tak, cały czas ta prawa ręka na macie od Michała Szydłowskiego. Nie może Michał Guzik uderzać, bo teraz byłoby to uznane jako faul. Korzystając z chwili spokoju, dokończy swoją poprzednią myśl, jak jeszcze walka toczyła się w stójce. Michał Szydłowski w tej stójce specjalizuje się w takich dziwnych, niewygodnych technikach. Właśnie jakieś takie front kicki, boczne kopnięcia, rzeczy, które ciężko obronić, mało kto się nich spodziewa. Zobaczymy, czy będziemy mieli to jeszcze okazję dziś obejrzeć. Troszeczkę patowa sytuacja nam się zrobiła. Ani jeden, ani drugi nie chce zaryzykować, aż zerwali reklamę z oktagonu. Mocno tam walczą. Oto Michał Szydłowski pewnie o to, żeby wstać, wyprostować się, odzyskać uchwyt, odzyskać panowanie nad tym clinczem, a Michał Guzik, który planuje mocnymi uderzeniami wykluczać jak najwięcej argumentów Michała Szydłowskiego, okopywać mu tą nogę i ewentualnie polować na błąd ze strony Michała Szydłowskiego, który podniesie rękę, ale atak jest tam na nogę, chociaż może mu przeszkodzić w tym troszeczkę klatka. Tak jak mówiłem, specjalizuje się Michał Szydłowski w leglokach, zobaczymy, czy uda się to wykończyć. Ale bardzo ładnie skontrolował to, tak bardzo ładnie. Bardzo przytomnie w defensywie zachował się Michał Guzik. Jak sama nazwa wskazuje, Grappling Kraków, więc na pewno nie łatwo będzie go na jakieś poddanie złapać. No i teraz niekorzystna dla Michała Szydłowskiego sytuacja. Chociaż jest tak naprawdę w swojej płaszczyźnie, mówisz brązowy pas jiu-jitsu, więc na pewno ma już jakieś plany na to, czym mógłby zaskoczyć Michała Guzika z pleców. Ale umówmy się, że w MMA no jest to pozycja niepożądana. Ten sport już tak się rozwinął, że ciężko tu o jakieś takie poddania z pleców. Naprawdę każdy już
jest świadom tego, jak ten ciężar ciała rozkładać, na co uważać. Chociaż wysoko Michał Szydłowski podchodzi nogami, co będzie bardzo sprzyjało takim technikom jak m.in. trójkąt nogami. A to jest jego specjalizacja. To trójkąt nogami to jest coś, co... I jest coraz bliżej tego, ależ wyśliznął się Michał Guzik. Pięknym sprolem broni jeszcze próbę wciągnięcia do parteru Michała Guzika. Niepokojąco zmęczony wydaje się Michał Szydłowski. Nie wiemy, co tam się wydarzyło. Na pewno mogła go zmęczyć te wciskanie, ta presja w siatkę, nawet takie załamanie pozycji, bo cały czas zgięty w pół jest, można powiedzieć, Michał Szydłowski. Tak, tak, na tej zamkniętej przeponie. Dokładnie, jeszcze wciskany w siatkę. Spostrzeżenie. Widać, że Michał Guzik bardzo ładnie tutaj kontroluje to, jakoś mocno się nie męczy, cały czas jak może wsadza kolano i znowu bardzo ładną toczką wychodzi z tego Michał Szydłowski. Wracamy do stójki, zobaczymy, co tu się teraz wydarzy. Ma 50 sekund na to, żeby dobrać się do skóry Michała Guzika, popularny Rumun. Bardziej otwiera się już Michał Guzik w tej stójce. To nie jest dobra informacja dla Michała Szydłowskiego, który widać, że troszeczkę wymęczyła go ta praca na siatce. Musi złapać oddechu, musi znowu się zregenerować do tego, żeby ten oddech ustabilizować i znów móc wymyśleć sobie drogę do tych nóg albo ciała, Bardzo żeby mocne te obalić. low-kicki ze strony Michała Guzika. I znowu próba obalenia ze strony Michała Szydłowskiego, ale taka nieprzygotowana. Tak panicznie, bez przygotowania, bez poprzedzenia tego jakimiś bokserskimi ciosami, po prostu biegnie w przód. To raczej na tym poziomie się nie uda. Idzie po to Chociaż obalenie za złapana wszelką jedna cenę noga. chociaż, ale głowa nisko, więc nie ma tam możliwości obalenia i wydaje mi się, że Michał Guzik tutaj zapisuje tą rundę na swoją korzyść. Widzimy w narożniku Michała Guzika m.in. Salim Touari, były zawodnik UFC. Takie osoby za plecami będą sprzyjały temu, żeby... Dokładnie tak, no wywodzi się z klubu, które niejedną gwiazdę już wychował, więc na pewno raz, że może czerpać te doświadczenie i tą inspirację od swoich kolegów, co walczą w większych organizacjach bądź dłużej, a dwa, na pewno może czerpać od nich te wysokie umiejętności. Widzimy na powtórkach te próby obaleń bez przygotowania. Szczęście w nieszczęściu Michała Szydłowskiego polega na tym, że nie wykorzystał tego Michał Guzik do jakiejś kontry. Gdyby w tym momencie wystrzelił chociażby prawy prosty, ta walka mogłaby się zakończyć. Widzieliśmy, że taki bardzo otwarty bieg przed siebie zawodnik Spartana Chorzów. No zobaczymy, czy narożnik Michała Szydłowskiego podpowiedział, żeby przed tym, jak będzie nurkował po te nogi, zaznaczyć akcję bokserską, żeby zmusić Michała Guzika do podniesienia rąk do góry i zanurkować wtedy mu w nogi. Na pewno ta droga będzie wtedy dużo łatwiejsza. Widzimy odwrotna pozycja Michała Szydłowskiego. Ale znowu dosyć łatwo broni tego Michał Guzik, obraca na siatce. Co bardzo mnie dziwi, mocniejszy fizycznie wydaje się reprezentant grapplingu Kraków. Spodziewałem się, że zdecydowanie będzie tutaj w tym aspekcie fizycznym Michał Szydłowski dominował. MMA jest na tyle nieprzewidywalnym sportem, że często ta siła nie plasuje się sylwetką, a tymi włóknami mięśniowymi, które im więcej ich w tym mięśniu jest, tym jesteśmy silniejsi i to często właśnie widać. Często widać właśnie w MMA, jak różnica siły może to, co widzimy, a to, co jest tak naprawdę w rzeczywistości. O tyle Coraz- jakby spodziewałem się tego nie tylko przez to, co widzę, ale przede wszystkim przez to, co nieraz na sparingach czułem. Coraz bliżej chyba tego obalenia Michał Szydłowski, ale bardzo przytomnie broni się Michał Guzik. Dobrze spycha cały czas tą głowę Michał Guzik. No na pewno jest to nieprzyjemna sytuacja troszeczkę dla miejscowego zawodnika Michała Szydłowskiego, bo cały czas, widzą Państwo, załamuje tą głowę Michała, spycha na dół, żeby nie mógł dociskać go do siatki i ewentualnie wynieść, żeby... Ładnie zaciągnął, ale nie zdążył, że tak powiem, zmienić kierunku. Wtedy ładnie mógłby zastawić nogę i przewrócić. Dokładnie, cały czas te ręce, jedna ręka jest pod pachą, która będzie mu mocno umożliwiało dojście do tej drugiej nogi. Mamy mocny ten element właśnie tej najcięższej tutaj pracy, najbardziej męczącej, ale odpuszcza Ładnie to parę Michał ciosów na Szydłowski. rozerwaniu i z jednej i z drugiej strony. Myślę, że nie powinien aż tak
panicznie tych obaleń Michał Szydłowski szukać. No Ta troszeczkę stójka nie jest nieprzygotowane są mocna. te obalenia. Ponieważ nie ma tam grama ciosu, no to widać, jak ktoś rozrzuca ręce po to, żeby właśnie obniżyć pozycję i wejść w nogi. Nie wiem, czy to jest dobra droga do tego, żeby wygrać ten pojedynek, bo nie za dużą inicjatywą i pracą wykazuje się tutaj Michał. Samym dociskaniem. Te obalenia bez przygotowania finalnie wychodzi na to, że jest to po prostu takie marnowanie energii, bo kosztuje to multum energii Michała Szydłowskiego, a przynosi niewielki skutek. Myślę, że to jest czas na wdrożenie planu B. Trzeba też zaznaczyć, że w tym momencie Michał Szydłowski bardziej męczy się od Michała Guzika, który opiera się na siatce i spokojnie sobie czeka na ruchy, które wykona Michał Szydłowski. To jest coś, co zawsze jak mantrę powtarza nam na zapaśniczych treningach trener Kuba Rumas, że jakby inicjatywa należy do tego, który nas do tej siatki dociska. To on chce coś zrobić, odnieść w tym jakiś skutek. Teraz bardzo dziwna sytuacja. Michał Szydłowski jakby sam oddał te plecy Michałowi Guzikowi. Pewnie szykuje tutaj jakiś plan, może jakiś atak na nogę, taki jaki próbował zrobić w pierwszej rundzie, czyli tą toczkę taką przez ramię. Zabiera wtedy tą nogę, którą ma między, ale teraz piękne Ładnie. przejście, naprawdę imponujące. Blisko zdobycia pleców jest Michał Szydłowski, ale Guzik kontroluje to. Jak wstanie Michał Guzik, to może obalić Szydłowskiego, Bardzo ale przytomnie blisko Michał jest oparł się o duszenia. narożnik. Blisko jest tam Janek duszenia. Błachowicz, Davina Clarka na gali. Tak zwany w Gdańsku. bulldog choke. Miał teraz okazję poddać. Widać, że ciężki oddech już u zawodnika z Chorzowa, ale mimo ciężkiego oddechu coraz to nowe próby na rozpracowanie defensywy Michała Trzeba Guzika. powiedzieć, że tutaj niesamowite nam się szachy plasują. I proszę, jeden miał okazję wpiąć się za plecy, a niespełna 20 sekund później drugi. Bardzo, bardzo przytomnie reaguje na próbę Michał Guzik na próbę ataku Michała Szydłowskiego. Był blisko tych pleców, nawet było blisko właśnie tego duszenia, tak zwanego bulldog choke, czyli takiego duszenia za pleców bez wpiętych nóg, jak rywal wstaje, zostawia często szyję i można wtedy zaskoczyć go taką techniką. Ale znowu bardzo ładnie Po raz kolejny ucieka udaje mu się, Michał Szydłowski. ale widać, że już te zmęczenie daje o sobie znać. No nie ma co się dziwić, cały czas panowie tak naprawdę wymieniają się w tym klinczu i to Michał Szydłowski jest tą osobą, która dociska, a to na pewno dużo bardziej męczy. Jedna noga przechwycona, zobaczymy, czy Michał Guzik będzie dążył do sprowadzenia. No dąży do złapania drugiej nogi, jest już blisko, jak dopnie tam chwyt, to Michał Szydłowski wyląduje na plecach. I czy zanotuje Michał Guzik obalenie w tej rundzie? Chyba jednak nie. Ale naprawdę bardzo bliska runda. Bardzo taka fizyczna, monotonna walka. No widać zmęczenie. Nie ma się naprawdę tutaj co dziwić chłopakom, bo Tak, proszę jest sobie... ciągły kocioł, ciągły Tak jest i to ciągle tak naprawdę w spięciu, cały czas w klinczu panowie pracują. No, trzeba sobie to, o czym wspominaliśmy, na tej zamkniętej przeponie ten oddech jest utrudniony. Dokładnie, jak Państwo chcieliby poczuć to na własnej skórze, proszę złapać się właśnie z partnerem obok, ścisnąć się z całej siły i kto ile wytrzyma, próbować poszarpać się troszeczkę. Po 30 sekundach będą Państwo wykończeni, a tutaj proszę zobaczyć, że chłopaki przez 5 minut non-stop. Myślę, że to, co powiedziałeś, będzie zarzewiem konfliktu teraz w wielu polskich domach. Podtrzymaj No miejmy nadzieję, mi piwo i chodź tu. Miejmy nadzieję, że ludzie to potraktują bardziej jako żart, ale oczywiście nikogo nie namawiamy do agresji w domu. Bardziej skupcie się na tym, co dzieje się w klatce, bo naprawdę mamy bardzo fajne szachy w tych zapaśniczych aspektach. Myślę, że nie ma nic do stracenia teraz Michał Szydłowski. Powinien postawić na stójkę i poszukać tutaj rozwiązania tej walki. O, ileż tam ten frontkick bardzo blisko brody Michała Szydłowskiego. Świetny lewy krzyżowy ze strony Michała i wydaje mi się, że troszkę niepotrzebnie. Jeżeli coś przez 10 minut nie przyniosło żadnego rezultatu, to nie spodziewałbym się, że teraz Michał Guzik da się obalić. No, umówmy się, że właśnie im więcej tego zmęczenia, tym ten plan, te realizowanie tego planu, jak zawodnik dobrze się nam broni, no to nie może po prostu wyjść. Oczywiście on też jest bardziej zmęczony, no ale naprawdę bardzo ładnie rodzi sobie w tym takedown defense tak zwany Michał Guzik, no. I to, nie daje się obalić. To, co już mówiłeś wcześniej, widać w tym takie doświadczenie i cwaniactwo, bo tak naprawdę
Michał Guzik, niewiele energii go to kosztuje. Mądrze gdzieś rozkłada ten ciężar ciała, balansuje sobie, a Michał Szydłowski po prostu chamsko te mięśnie spina i widać, że ekstremalnie się męczy. No tutaj naprawdę już jest walka sama z sobą. Zerwanie przez Michała Guzika, no i jedziemy tą stójeczkę. Zaraz W dalszym ciągu z pozycji manikuta Michał Szydłowski. i znowu Michał Szydłowski po 2 krokach w tył. Znowu zaczyna presję do przodu właśnie po to, żeby złapać te nogi, docisnąć do siatki i próbować obalić. Zobaczymy, czy tym razem przyniesie to upragniony efekt. Michał Guzik znowu spokojny, czeka na każdy przyruch swojego rywala po to, żeby móc wybronić daną próbę obalenia. Tylko zwycięstwo! Inwazja, tylko zwycięstwo! Ponad 3 minuty jeszcze zostało tego pojedynku. Panowie już naprawdę obaj mocno zmęczeni. Ale tak naprawdę tylko czekać, aż właśnie przewinie swojego rywala Michał Guzik i uwolni się. Korpus Michała Szydłowskiego. Myślę, że zaraz jakieś kolano wystrzeli nam Michał Guzik. Mamy troszeczkę taką sytuację, jak była w pierwszych rundach, w pierwszej rundzie tego pojedynku. Może normalnie bić teraz kolanem w głowę. Nie było to nielegalne kolano, ponieważ nie podpierał się na ręce Michał Szydłowski. Parter jest liczony dopiero w momencie, jak są 3 punkty podparcia. I znowu próbuje tą toczką właśnie Michał Szydłowski uciec. No ale jak Michał Szydłowski skończy w tej pozycji, to niestety nie wygra tego pojedynku na punkty, więc albo będzie polował... tylko 2 minuty i 18 sekund. Albo będzie polował na technikę kończącą, albo będzie próbował wstawać i dalej konsekwentnie realizować plan, który założył sobie na początku tego pojedynku, ale tam jest tak zwany... teraz wpięty. Tak jest tam bardzo mocny ucisk na żebra przede wszystkim Michała Guzika, ale wydaje... Kiedyś na zawodach grapplingowych Michałowi Szydłowskiemu udało się tak poddać Krzyśka Kułaka. O proszę, ale wydaje mi się, że chłopaki mają za mało siły na to, żeby teraz ta technika wyszła. To trzeba być naprawdę... W tej technice to najważniejsze jest to siła fizyczna, której ze względu na ulatujący tlen już za wiele pewnie nie zostało. Dokładnie tak, no tutaj jest tak zwane miażdżenie żeber, no to jak nie ma do tego tak naprawdę sił, no to nie może to wyjść. Na razie w bardzo dobrych kartach rysuje się ta walka dla Michała Guzika. Tak naprawdę można powiedzieć, że minuta 20 dzieli go od wygranej w tym pojedynku, ale tam póki piłka w grze, to może wydarzyć się wszystko i Michał Szydłowski jakby kombinował nad dźwignią prostą na łokieć. Ale widać, że Michał Guzik już bardzo spokojny, wie, że czas działa na jego korzyść. Ale sędzia ponagla do pracy. Nie można tylko leżeć i nic nie robić z góry, trzeba pracować. No, po coś wychodzą do walki, żeby walczyć. Jak Michał Guzik nie zacznie pracować w tym parterze, nie zacznie uderzać, nie zacznie przechodzić w pozycji, to zaraz sędzia Bosacki podniesie tą walkę do stójki. A mogłoby nam to troszeczkę tą walkę ożywić. To podniesienie do stójki mogłoby nam tą waleczkę troszkę ożywić. Dokładnie tak. Coś ciekawego mogłoby się wydarzyć. Szczególnie, że czasu już niewiele, więc za odrabianie strat z pewnością zabrałby się Michał Szydłowski. No nie wiem, czy Michał Szydłowski zdaje sobie sprawę, ale zostało tylko 30 sekund. 30 sekund walki, która no może na kartach sędziowskich nie układa się pod jego myśl. Świetny odrzut bioder w tempo. - 10 sekund. Czy jeszcze Michał Guzik zapisze tam, ale blisko? Czy uda się to? Nie zdążył niestety Michał Szydłowski. Koniec 3-rundowej batalii. Nie pozostaje nam nic innego niż czekanie na werdykt sędziów, aczkolwiek wydaje się on tu być oczywisty. Niestety dla lokalnych kibiców, bo reprezentantem Śląska jest Michał Szydłowski. Widzimy do tej powtórki te nieudane próby obaleń. Mamy
Zwycięzcą walki przez jednogłośną decyzję sędziów Michał Guzik!